Phaidi chwng tabuk chini tinini panjani achukphang borom gwnang Dosoroth Debbarmano risat yapharna bagwi chini bazar secretary borom gwnang Jagadish Debbarmano koinai. Chwng joto yapha khorok lai. Haino hai chini borom gwnang chini narwai okra khoroknwi chini MLA borom gwnang sir Biswaketu Debbarmano yapharnai, chini bazarni cashier borom gwnang Piyush Debbarma bono risa yapharnai. Haino hai yapharnai chini borom gwnang MDC sir no, chini borom gwnang khoroksa bazar baniya khainai, borom gwnang Chiro Kumar Debbarma no ang koinai risa yapharnani bagwi. Haino hai risa yapharnai chini social activist borom gwnang Nirmal Debbarma no chini Khe zero by collection, chwng je sapta waisa rang thumani, abo chwng mankha o bisio, oro mankha chwng 18,260 taka. Sire abo norok nai tongdi yango, hwnkhe, ha? Chwng rang thumani tabuk do, sapta o waisa khe thumani. Khorosa do, je khoros khaijakmani o bisio, 2022-23 ni 8 tarik jora do, 8 tarik April, aswk jora oro ni khaijak tongo. Hwnkhe tarpaulin paikha chini aro chwng 830 taka. Kham bumani chini thangkha aro 350 taka. Hwnkhe thanai bosoro AGM plus chini riphong mai chalaimani 17,000 taka baikha. Hwnkhe swi kwthwi khibimani, abo kebo khibinai kwrwini bagwi chwng rang 50 taka rima khibikha. Hwnkhe chini late Suduino bini condolence o chwng 2,000 taka rang phok. Foundation ni sir, o foundation ni sir ni tei tini o jaga annual general meeting, meeting ni borom gwnang sabhapati, borom gwnang Dosoroth Debbarma tongo. Chwng bai tini o jaga o chini Simna Tomakari ni borom gwnang MDC sir Rabindra Debbarma tongo, social activist chini takhuk Nirmal Debbarma, tei oro chini o amchaini joto okrarok tei chini o ganani kainwi bisini chairman rok tei oro phai manjakjak chini o Sumili hatini joto baniya khlainairok, specially hambai mario chini takhuk Probhat no je omo hai samung kaham khlaiwi, omo hai kaham step naharwi chwng Tiprasa rokbo tabuk twrwk twrwk siwi phaikha, bahai khe chini society no, chini somaj no chwng bazar ni bisingtwibo, hati ni bisingtwibo chwng baniya khlainairokbo chini society ni bagwi uansugo, chini bazar no development khlainani bagwi uansugo, o samung rok khlai tongmani bagwi belai belai kheno hambai mario takhuk Probhat no. Tei chini cashier je o jaga srai srai khe bwtwi khe rang collection wngkha, bomo hai khe khoros wngkha, bo tini srai srai khe oro phunukmani. Omo pura poriskar je o hati ni je painai rok, phalnai rok tei o bazar committee rok transparency hai khe ba chini je lenden rok je omo hai khe phunuk laimani, omo kebni khao kunu moila ta tongthung, abono chwng tini nukjakha. Chwng jotono kha bai khuk bai o bazar committee no chwng chubanai, tei o bazar committee rok bobishoto teibo kaham khlaiwi omo hai annual general meeting rok khlaiwi chwng o bazar ni development ni kok rokno chaplainai, je chini takhuk Prabhat samani je o jaga Khowai to lama pawi thangkha tei ek mas rok nai prai motamuti complete wngwi thangnai. Aboni ulo chwng chini MDC kaka bai kok salai ayang ni EM tongo chini Suhel Debbarma, MLA to chini amchaini no borok soho achuklaiwi chwng o Sumili Hatini bazar committee tini je oro tongnai jotono chwng twlangnai nangkhai ayang ni Pagla bazar ni bazar committee no bo ringlaikha hwnkhe bong ayang waisa chini ayang waisa waini chwng meeting khlailai mankha hwnkhe aboni pore no chwng o lama twi Khowai Ampura to Radhanagar motor stand jora gari ni je subida rok khlai rinani abo chwng nijera no jara baniya khlaina muchungnai rok, jara business khlaina muchungnai rok tei jara gari ni business khlai tongo borok bo o subida no nahar manthung, aboni bagwi no chwng o lama rok no chwng khlainani nangma bagwi no tini nongni chubachu bai tini o lama rok no chwng twrwk twrwk khai phano khlai ri mankha. Belai kheno khao kha kochomani phaio je omo hai khe chini kami amchai twi chini Tiprasa amchai twi bo chwng lama rok no je omo hai khe khlai manmani bagwi. Ekai chwng Khowai bai teibo kwrwng lainani banta, karon Khowai sodor teibo shortcut wngwi thangkha tabuk. Chwng nangkha hwnkhe chwng o amchaino aboni logi logi ayang chini Dosgoria twi Ratanpur bazar no bo phnangnani bagwi chaitogwi tongo. Tabuk paithago yang Borgachia twi abo bo kaisa Sonkhola o paio. Hwnkhe amorokno bo chwng bwswkangni salo chwng khlainani bagwi chwng ready ma tonglainai. Hwnkhe omo hai khe norok discipline babe tini omo hai chini Tiprasa kami amchaini bazar no bo chwng development khlainani bagwi je norok yapri semani abo kaisa Tripura o udaharon swarup hisabe chwng tisai mano. Tini chini social media tongo o jaga, borokni bisingtwi bo chwng chini Tiprasa amchaini joto kamio no je bazar tongbaimani, a jagao chwng committee khaui, kwrak committee, kaisa srai srai committee, kaham committee, discipline narwgwi omo hai khlai mankha hwnkhe chini Tiprasa amchairokbo chwng development khlai mano. Sudu club tei rajniti khlainani simi uansugwi wngya, chwng club, rajniti aborok tongnaino, aboni logi logi chini bazar committee rokbo chwng kwrak tongwi mankha hwnkhe chini je tabuk sikla sikli rok je phekjaknai manwi chawi lama derai tongthani bo norokni bazar committee ni chubachu nango, borokno chwng awareness khlainani bagwi. Social media o chwng salbrum brum nugwi tongo je chini borok rok bomo hai khe derai tongmaikha, aborokno chwng bwswkangni salo kasotani norokni bazar committee bo chubachu khlainai hwnwi ang uansugo. Tei phainai salo bo chwng omo hai khe teibo kotor khai teibo naithothok khlaiwi khlai manano ang asa khlaio, karon norokni oroni je committee, bazar committee belai kheno strong tei thansa chwng nugwi mankha. Hwnkhe kok aswkno rwglak, chini program kwbangma jagao tongo. Belai belai kheno hambai ma rio je chwng specially tini bazar committee rok ano oro invite khaiyagwi nokni foundation ni salo rihimna bagwi norokno belai belai kheno hambai yapharwi tei Bangla kwtal bisini khakchangma tei hamjakma tei joto okra chakra rokno khulumung yapharo tei ani kokbo amswk sawi pairisinai, jotono hambai, khulumbai khe. Foundation Day ni borom gwnang pandani twiphang, chini borom gwnang Dosoroth Debbarma. Chini pandao phai manjakha chini 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendroni chini borom gwnang MLA Biswaketu Debbarma. Tei oro joto achukjak chini somaj sebi theke chengwi kotokla theory hai. Jemon, chwng sak soina nangrao. Kok wanjwi bai no dorjo. Patient. Kwbangma borok Mo 50-52 bosoro mo bazaro hati khaina mane bazar khaina phaiwi kwbangma bororokno dakti daktino bumui baniya paikha. Boni bagwino jara tabuk jara bebsa khainairok dakti daktino lab chana muchungo. Kaisa dukani tei kaisa tamni bono, o bini customer no ani aro tubui phano da, ang dakti dakti rang aji mano, amtwi rok onek uansuklaio. Tei amtwi rok uansukyawi chwng khama loknai, twrwk twrwk khe se ma thangnai. Jara baniya khainairok ba nukhung khanairok, chini sob somoi no kaisa hisab tongna dorkar. Ang tini kwbangma phai thangkha, abono daktino khoros khai khibnai, abo ya. Nini doinodin jibono sal brum brum thangwi thangnani bagwi chwng je nangmani no khoros khaiwi yago tai kisa misa tongmani no oro bank tongo, SRI bo bank tongo, account khulugwi nwng aro ja manwi kisa misa rang puisa aro joma khai tongmano. Nini rang puisa joma kwbang tongkha khai, 50,000 tongkhai nwng 1 lakh nwng ah jaga loan nai mano. Abo kaisa subida tongo. Tarpore tei kaisa tini ang bazar committee no onurod khainai. Onek borok bazari kwlangmani jaga do, oro kebono ta asugwi. Bono sal bwswk ta asugwi hinwi asugwi tongnai. Abo kaisa rule khai nango. Kwbangma dukan tongo, kwbangma oro o tamni bono chikon chikon nok tongo. Tamni bono abo tongo nok abo sek ya. Tong dukan rok. Aka bazar rogo maser por mane mas khul ekdom bondo man tongkha khe mwsai khe. Tabuk ADC hapang ba rajya sorkar phano borok kaisa rule khaikha je nini bumungwi kaisa nono je chwng stall rimani, nini bumungwi je kaisa dukan rimani, nwng koi mas jora twi bondo tonwi man. Abo ki sudu Durga Puja phuru simi no khulok painai? Na masing jora khulok painai, salgo khulok jakya. Tai kaisa kaisa le dukan maya ni se. Nono bar bar khai tongo. Tamo kaisa rules khaina dorkar. Omo hai dukan rogo keboni khajani, keboni bikungni hinani kok ya. Rule khe jotoni bagwi soman khaina. Jotoni bagwi soman rule khaikha hwnkhe bazar bo develop wngnai, kebo khulukya kebo tong mangla. Boni bagwi nini oro dukan rwna swkang ni prothom bo application ma rwgwnai. Application no jachai ma khainai chwng. Ka borok chwng oro dukan rwna de rwya abo chwng ma khainai. Rokno chwng jotono thansa khlaiwi chwng kwbangma chwng pode pod nini khinani, swtwinani, tukunani jaga chwng khlai. Nini dukano nwng tongwi sapung hopung oro tongwi bo kuno osubida kwrwi. Kaisa kaisa thwi bo tongo. Nini oro bathaknai jaga bo tongo. Omo hai jaga, thanda jaga kis kwrwi. Aboni bagwino chwng naio unnoti wng tongo. Baniya khainairok rang puisa khatung. Baniya khainairok kerongni raidani bisingo tongthung. Aini bising tongthung. Jara baniya khainairok discipline mani tongthung. Ang sanai, nokni oroni hamyarokno oro ta klambai di do. Norok bazar paikhe thumwi ma klamnai, uro dustbin tongo. Tabuk koyekta lama o chwng dukano. Aswk khe dukandar bango, aswk painai bango. Thangphuru khai thangwi kiphil paiphuru kwchwng. Ba, aro nang aro nini o guon tana mikhunni, mikhun thiringni ba mikhunni kaisa gophang kwrwi. Baikhe sombhob wngba unity, thansa, united. Jokono jaga united manai. Jono 10 taka, 10 taka manai. Tai nwng riya tongnai ba, mo 10, mo, tini uno 60,000, ba jodi 50,000 pai yago tongkhai, dokandarni bisingo apod bipod onek kisu wnglaio, bono haspatal tlangnani. gari bhara reserve khai phano twlang rwnani. Apatoto puilani je first treatment le bini nukhungni swkang nwng le khai mangrao. Pal hwnmani salni le thansa mani kom kok je pal le sal. Tamo jerokom oro tongnai, oro kaisa wngkha tong nokni dukan bai nanglaijak bazar bai. Kaisa oro tamni bono gari ni parking tongo. Oro je omo chwng system khe mangnai. Chwng naikha je protekni hatio kaisa Goria puja wngthok, obo khe sarbojonin. Nwng tamo mani mani ya, abo ya, Tiprasani abo bo kaisa oitihasik laibumani kaisa je mani na mani lai tongo, obono chwng palainai. Boni bagwi chwng Sombar Mongolbarni bisingo no chwng jamani bongni yago chwng rang yapharnai. Abo kwbang khe chalainani nwnglainani buya. Niyom no rakhoknani bagwi se. Ya omo hai khe oro twi nok, swtwi nok, khi nok, abo jebo tongwi ma khai. Chwng tamo khlai ma abo chwng tamo. Oro je club kaisa tongo. O club no chwng May mas ni hoite chwng chengnani. Kisa misa thumlai phano chwng chengnani. Chwng oro it ni bebostha wngkha, cement ni bebostha wngkha, haching ni bebostha wngkha. Nangkha khe chwng o aroni labour rok ne aro bo kaisa chini borok tongma kha. Mane kaham hamya, aro bo chini bazar ni club mani joto ni club. O nini aini, o aini, yang abuya joto. Aro bo kaisa nangkha khe teisa dutala khai, pura khula khai khe, aro bo chwng je jara bazar rok khainai rok, chwng aro bazar rok, na chini committee rok achugwi kok chaplai mano. Chwng kerong ni bisingtwi joto khlai mano. Aswkno lab, oro tabuk jara muihan phalnai rok, a phalnai rok borok ni ekta settle wngkha. Mwkhwtwng phalnai rok joto settle wngya kho. Bono bahai khe settle khlai mano. Abo chwng uansukna nangnai. Watwi pamtwi borok bazar khainai rok khe bahai nai. Oro berma terma phalnai rok, baje mal phalnai bono ekta settle wngkha. Omo hai khe jotono settle khaina bagwi chwng uansuklai tongo. Jotono teisa dibo jono hambai rwi ani kisa kok samano rw paikha. Hambai. Sonai Bazar Foundation Day ni bagwi teibo chini kwbang kaham, chini o local ni borom gwnang MLA, tai local ni no borom gwnang MDC rok phaiwi mama bagwi borok o jora kaisa twi phaiwi mama bagwi, ebong borok je chwngno kok kaham kaham je sai kwlaimani, ebong borok je chwngno khakchangma rimani, abo bo chwng area torof, area ni jonosadharon torof hoite, plus chwng bazar committee ni torof hoite berai khai encourage mankha. Tamoni hingkha kai, je kunu ekta area kingba sanstha thik khaina hingkha kai, thansa wngna hingkha kai, nini ang jotono khak basa khai kha thansa khai samung khaikha hingkha kai chanai. Samung khaima thangthini jotono dok dak khaikha khe bo teibo chao. Samung je somoyo chwng ekta achukha kingba khaikha, aboro jotono bishesh kore jokhon obo Sumre Hatini Bazar Committee ni foundation daba achaimani din ba ang o kok thaithai sarinai. Je kunu meeting achukha hingkai ani khajani bazar committee plus takhuk rok general meeting o you must be attend, must ma wngnai, you must ma wngnai. Bazar paiwi kingba yakhaiwi cashier, secretary, president no dusi lab. Nini bo bazar, nini bo de kono general meeting o aborokno uansukyawi, aborokno babyawi thansa khaiwi chwng chini o area no bai khe unnoti khaima, abo jotoni khao no tonidi, jotono no ang koijao. Ang oro phainai borom gwnang protinidhi, tei oroni local social media rok, duita gaosabani chairman rokno, tei phainai chini bazarni phalnai, tei committee, tei member rokno ani khani haino hai bisi kwtalni chibai naharwi jotono no hambai. Tei thaisa ani kobongmung ang kok se, chwng oro kisisa bazar committee ni ya torof hoite kisa chalimung khaijakha. Ang chini borom gwnang MLA plus borom gwnang chini MDC no tei joto phainai chini bazar ni member rok, jonosadharon rok kisa yagra yak bai kolnwi swk khosana bagwi jotono no ang koijao. Aswkno hambai, chini meeting oro paikha.